Ya sobat, kembali lagi di Radio Project. This is me, Ramadan Dewa, and welcome to my channel. Ya, pada video kali ini saya akan mengunboxing produk dari Zenius Education, yaitu Zenius Expedia 2.0. Sebelumnya saya akan menjelaskan secara umum mengenai apa itu Zenius Expedia 2.0. Jadi Zenius Expedia 2.0 ini adalah produk terlengkap dari Zenius. Nah, Expedia ini tersedia dalam beberapa tingkatan. Ada SD, SMP, SMA, alumni atau sederajat. Ya, jadi teman-teman yang ingin mengetahui informasi lengkapnya, teman-teman bisa cek di link bawah ini. Ya, sekarang saya akan mulai mengunboxing Expedia 2.0. Ya, ini adalah bentuk dari Expedia 2.0. Sekarang saya akan membuka. Ya, ini adalah isi dari Expedia 2.0. Di sini ada terdapat beberapa item. Teman-teman bisa lihat itemnya di samping sini. Nah, sekarang kita akan mulai dari pertama. Ada satu DVD Zenius Learning with and PPA. Nah, ini Zenius Learning with dan PPA, satu DVD. Yang kedua, ada matematika peminatan kelas 12 IPA kurikulum 13, satu DVD. Nah, ini matematika peminatan kelas 12. Oke, yang ketiga ada matematika wajib kelas 12 IPA kurikulum 13. Nah, ini matematika wajib. Yang keempat ada bahasa Indonesia dan bahasa Inggris. Nah, di sini bahasa Indonesia dan bahasa Inggris ini disatukan menjadi satu DVD. Nah, ini. Oke, yang kelima ada fisika kurikulum 13. Ini fisika, bentuknya begini. Ya, selanjutnya yang keenam ada kimia anti remet kelas 12 IPA kurikulum 13. Nah, ini kimia anti remet. Nah, ini perlu diketahui, kimia anti remet ini isinya materi yang ada di kelas 12. Ya, yang selanjutnya ada kimia UN dan PTN kelas 12 IPA 13. Ya, ini adalah kimia UN PTN. Ya, ini isinya adalah materi-materi dan soal-soal tentang ujian nasional dan masuk perguruan tinggi negeri. Dan selanjutnya ada biologi kelas 12 kurikulum 13. Nah, ini ada biologi, satu DVD. Sekarang ada sejarah Indonesia kelas 12 K13. Sejarah Indonesia. Selanjutnya ada satu DVD CD Tool and Zenius modul kelas 12. Ya, selanjutnya ada voucher Zenius Net. Nah, ini voucher Zenius Net ini berlaku hingga 1 tahun awal pembelian. Ini voucher Zenius Net, voucher Zenius Net. Selanjutnya ada voucher Zenius Club. Nah, ini voucher Zenius Club. Dan yang list terakhir ada kaos Zenius. Ya, ini adalah yang paling saya suka karena kita bisa pakai dalam keseharian. Ya, oke, semua adalah
isi dari Genius Xperia 2.0. Ya, jadi sekian dari video kali ini. Semoga video kali ini dapat bermanfaat bagi teman-teman sekalian. Ya, oke, jika teman-teman berkenan untuk like, subscribe, silakan. Dan apabila teman-teman tidak berkenan, tidak masalah. Saya harap pada video kali ini dapat bermanfaat bagi teman-teman sekalian.